Уялы телефондардан бастап автокөліктерге дейін барлық Made in Казахстан өнімдерінің қауіпсіздігі мен сапа стандарттарына сәйкестігін енді арнайы зертханада тексеруге болады. Елордада жаңғырықсыз камерасы бар бірегей сынақ орталығы іске қосылды. Мұнда олар зауыттық баптауларды тексеріп, ақауларды анықтайды және өнім сатылымға шыққанға дейін оларды жояды. Осылайша олар республика нарығына сапасыз тауарлардың енуіне жол бермеуге ниетті. Ғалымдар бұл жобаны әзірлеуге 3 жыл бұрын кіріскен. Биыл қаңтарда зертхана тест режимінде іске қосылды. Осы уақытта олар 40-қа жоқ техниканы тексеріп, өз қорытындысын берген. Бізде сертификат беріледі. Осы отандық өніміз басқа елдерге қарағанда деңгей төмен емес екен, сапа жоғары екен көрсете аламыз біз. Бізде өнімде радиостанциялар бар, ұшақтар бар, кішігірім, содан газдық счетчиктер. Тағы бір айта кететіні, шілде айынан бастап техникалық реттеу туралы заңға түзетулер күшіне енеді. Олар біздің нарыққа келетін барлық өнім бақылауын күшейтуді көздейді. Сондықтан зертхананы іске қосу өте орынды.